Beginilah kondisi Jakarta sejak beberapa bulan lalu. Polusi udara nampak menyelimuti langit ibu kota yang berdampak buruk bagi kesehatan jutaan warga Jakarta dan sekitarnya. Indonesia menempati 10 besar negara terpolusi di dunia. Di salah satu puskesmas di Jakarta, bahkan mendata jumlah pasien penderita ISPA meningkat 100% jika dibandingkan tahun lalu. Halo Sobat Telmed, maraknya polusi udara yang terjadi di Indonesia saat ini menyebabkan kita mudah sekali loh untuk terkena ISPA. Tapi apa sih sebenarnya itu ISPA? ISPA adalah infeksi saluran pernapasan akut yang dapat mengenai saluran pernapasan atas ataupun bawah, di mana dapat disebabkan oleh bakteri, virus, ataupun yang lainnya. Apa aja sih gejala ISPA? Gejala ISPA bisa berupa batuk, pilek, bersin, demam, nyeri tenggorokan, nyeri kepala, ataupun mudah lelah. Lalu gimana ya cara kita bisa mencegahnya? Yang pertama adalah rajin mencuci tangan sebelum dan sesudah beraktivitas ataupun makan. Menggunakan masker terutama saat beraktivitas di luar untuk mengurangi paparan terhadap polusi dan penyakit. Jangan lupa ya untuk rajin membersihkan rumah dan juga lingkungan sekitar kita. Jangan lupa juga untuk konsumsi makanan-makanan yang sehat terutama kaya akan vitamin untuk membantu meningkatkan imunitas tubuh. Kenali juga ya tanda-tanda kapan sih harus dibawa ke rumah sakit, terutama bagi Sobat Telmed yang ada anak kecil di rumahnya, yaitu demam lebih dari 39 derajat, nafas yang berbunyi, sesak napas, bibir kebiruan, dan tarikan dinding dada seperti yang ada pada video ini. Nah, sekarang udah tahu kan harus ngapain? Yuk sayangi diri kita dan juga mereka.